Una lavadora de la marca Electrolux de los modelos Aquatouch, cuando se presenta el código E3, lo que indica es un problema con el switch de la puerta o sensor de la puerta. En este modelo de tarjeta, el switch de la puerta va conectado en este conector blanco y como vemos, pues está desconectado. Vamos a utilizar este tipo de cable tipo caimán y vamos a cerrar este circuito. Una vez se cierra, inmediatamente desaparece el código y sigue con el proceso de secado. Recuerda, si te gusta nuestro contenido, dale like.